Ate sinamit ng Ilocano. Dinardaraan. Patatin. Sinamit man nun. Hindi adobo to isa. Embutido. Embutido. Nya to. Ato isa ti kare-kare nga kuna daw. Oh, ato ti kare-kare. Datoy, may sa silyasi nga iga daw. Aguma ka ni Ilocano. Atoy, ilawan, dinakdakan. Dinakdakan. Atoy, dati jay, kaldereta. May kayo, napo. Ala. Kanin. Tapos to, inapoy. Brown rice. Inapoy, nga brown rice. Ay, ano? Embutido. Ito. Tapos, Okay na. ijay, doang silyasi nga, inapoy. Brown rice.